Webare munonga omuri wa TV West amazina Nsenyimo Gideon nkoku baba bagambiire turi omu rurembo rwa Mbarara. Omushomo n'okwongyera kubangura abanyamakuru na munonga kyahika omu bikwataine n'ebyokwerinda. Omu rujungu bakyeta safety and security obwo tukugumizamu n'okuhereza iwe omunya Uganda. Aha mwanya ogu nyemereire n'orikukurira ekigombe kya HRNJ eki n'ekigombe ekirikurwanirira obugabe bw'abanyamakuru okwetoroora eihanga Uganda Mwami Robert Sempala. Twine ngi tushobora ekyabareeta omu rurembo rwa Mbarara nikyo kiiha Kandi abanyamakuru bashemereire kuba nibakora ki ahabw'oburungi bw'eihanga n'okuheereza omunya-Uganda? Ka nkuheereze Mwami Ssempa tagamba gye Runyankore nakukozesa Oruganda kwonka bwanyima noza kutunga amakuru omanye ekyo kyenyini ekyabareeta omu rurembo rwa Mbarara. Mwami Ssempa tukwaniriza omuri esaaha musanvu omunamawulire abareese Mbarara. Kraki Mbarara, Kraki Safety ne Security. Naye neyanziza okubeerawo wano n'okwogera ku nsonga zino enkulu ez'abamawulire, safety and security. Bwe bwekuumo bw'abamawulire n'okumanya bintu ki ebiyinza okubateeka mu buzibu, bye balina okwewala, babyewala batya, ate n'okumanya singa baba batuuse mu buzibu babuvuunuka batya okuba nga tebakoseddwa nnyo kisusse. Kati ekyo kyetaagisa omusomo ogw'ebyekikugu era nga tumenyeemu omusomo guno emitendera ebiri kye tuyita physical security Bye byokwerinda ebyo ebikwatagana ku bintu ku ggwe ng'omuntu n'ebikulinaanye ne tubeerawo ne kyetuyita digital security nga digital kikwatagana ku ebyo bye tukozesa mu kukola omulimu gwaffe ogw'ebyamawulire wetuyinza obubikozesa webiyinza okuba ebirungi gyetuli webiyinza okuba ebyobulabe gyetuli kuba birina sides bbiri ngeki gyoyinza obikuumamu ngeki gyoyinza okukuuma information yo ngeki gyoyinza okuba nga singa ofiiriddwa byonna tofiirwa nabyo Ngeri ki gy'oyinza okumanya obulabe oba bakuwerezza kati abantu bahakinga oba okulondoola by'okola gwe tomanyi? Ngeri ki gy'oyinza otegeramu nti kati banturakinga, banhakinga? Kwegamba ebyo byonna okubyewala kyetaaga omusobola okute. Oyogedde kantu ka kamera k'essimu. Yogera ku ssimu naddala omunyamawulire atasobola kutuuka wano ky'alina okwegendereza naddala ka tip ku ebyo. Ya kati abamawulire abasinga bakozesa masimu. Edda nga bakozesa kamera, kati oli akozesa esimu ye nga kamera nakikozesa nga audio recorder, nemukolera emirimu mingi nagabanya information kuba internet kweri ku simu nowereza byolina okukola bakama abo. Kwega esimu tetusobola jebera nungi, tunyumya netugabana tips nga bamawulire tuyita ku mitimbagano egiri ku simu, naye esimu ezirina n'obuzibu nti ebiseera ebisinga okwata buli kintu kyonna n'okiteeka ku simu. Kati abakugu mu kulondoola, mu kuhakinga ne bakutegera obulamu bwo bwonna nga bayise ku kutunulira ssimu yo gy'oli nayo, ebigirimu, boyogera nabo, by'omanyi ebyenkanawo obungi, ebimu bikuteeka mu buzibu. Kati ne tuwa abamawulire amagezi nti waliwo obusimu, mwakalaba lumu Pulezidenti Museveni ng'akakubisa kasimu katono awo tekaliiko na yintanenti, bakeeta ka mapeesa. Abantu abatamanyi bulungi bajaga nti oli w'emabega, oli musajja w'emabega. Backward, toli modern, naye kayamba nti wawo ebintu ebikalimu tebasobola kutrackinga mangu, tebasobola tegera byokola mangu, naye tosobola teekamu information yo nyingi eri sensitive. Kati beera nako. Ebi n'ebikukiraho nooza n'okuba nootunga amahurire gaitu agakyecwire. Ahabwa TV West, Nsenyomo Gideon, ow'omu rurembo rwa Kangaroom Studio.